Talienga ngokisikie mepamba sana kwa binduru. Iga butu iyo. Yani asetitima makokotoka ngatitima no. Ngatitima no. Asomore muruka. Nigatabanga I was glad when men and women they came for me, and I responded, I'm very happy because you have called me to accompany you towards heaven. Aiga montu taiko kokosa, aiga mwanyasai, montu taiko koseria, montu takotabanga aiga, tindi kosuka, aiga no, yako wakuruwana, neri laika baka mambia, aiga no mokuruwana no monene, ekere kuwa ruo, kuwa genda no mogoko, ekere kuwa ruo, kuwa genda no guseni wa, ekere kuwa ruo, wa seni kubuya, kuwa rendu buya, ekiagera, kuwa buatanire, nechira chenyasai. Abangi nambale babwate bakabamura akona kubeka magisi magisi tanya goisana aliatagete abangi nabange batali aba bakaranzeta bali bakona kubeka magisi batetegeti bakabamura enambe nyinga naja kugundwa mbali abarongi agochiko pimo moise koyo onyora ngambali gosoana achiko tema como choini chointi yako langaki wono na bugamba inyoriga onyo moise ko chire buo otari morogi motige tako mwaera lirogo iguru ekiagera bibilia gotebanga oborogi omonta ako chakoro omwana motete nso mekyo ane baita beiri okay aya go konyora ngamori goswana tebyo momuro ngakia bagina chisensi sana moto bugate basaja bwate chisensi sano matabi ngatato mwana one ngongo takarero na bunga ekiagera ndochi ngomwana oyore moina igo nyogiri motari gwanja muruge go chiari egere njenga na chiro mate mbora na bankorana no matukata toiga muna bono nimpurane tikanda korora mama yo muna nganda na bonta aja bugangu yo kana kare utuma byarure mugono motari banda go chiabu abatari nyoko go chikorora nkeringa na akirio korigia egero moruzi arari nyomba biba koko na komo sasa wana kwabeke iromo mura magisi omo muro gendire na magisi ya yao wana ngangari agotererie sani iri omwiri ngakio mongina kora njontebie omo subati okorete ngaki mate na ye gore bobe igwa ana subati bale arongori kibara maebi muna bali abakoro amaebi ya rero saitani agonjora korangokia kwareta buyanga ko ekibesa ogenda nyaro tiga go chikori kichibesa ongo tigera kwa korangai ono akoroma ngani koruge itali bakali odanga karibu eranya ige karibu akateba ke basubati batiga maebi bakachako koira nelikuwa muororo akoira ayego gweto musubati ogwakwa manyango itara nyako tanya gosoma kebunge eki nae manyakana buya sense Wata bakibiri. Ojo ko kwani omwana ochaka kobe mesiyuka. Otaka twali mesi. Na aye manyekana bakabante bakojuko koyuwa ngasieka. Sieka karati kara agenda kara limero mama kubwa toka abana. Buogo nabo olingite no ti olingitu nyilingiti. Lakini ga sosa nyoba ko bolga omolenga lindoje. Korange gento ke korora kana atari merenga ali ochite gabusa abane ba kutiga bagende sukuru kora onye toli kende korangati soka mukono mutubu ebi wansa mapema ngati kobolinga no aleka Wago chiko ikabuo moto waga chirba manetio makobolga bantu monya go toero le nga muhaji na intungu waga chatole inyo go chakwa ga chako go ndio go chakwa ga chae gwe omonto musacha boronge olie bintora arense. Get the point. Take a step forward. Ikangani gonale kuirali bageli asogote abanga pole goja se family
asengencho yokurara wa Dennis. Makweli na makuru buna bagoteba lakini ase bali anyorire igara maya. Tana koba makuru. Yora banare goteba nga pole sana ekiagera Dennis yorura subu ikobwense. Na inde buna nategerera nabona igunga Dennis orarwarire amatuka atari make. Ine onde barona arwarete nere matuka atari make imasebu ku 21 verse 23 to 26 Ayubu. Wana chake osoma. Ayubu 21 ibungo 23 mpaka 26 aroro onde na arwarete ara gose. Omonto yomo gagukwa. Ole no botene nku obonge. Ole no batoere rubwonsi. Naende orendire buya. Wakoli. Yaera. Nje nateba 23 to 26. Oyo ole no batoereru naende orendire buya ebirandi byaye ko bigoichurwa na amabere. Anda amaugo mobere oye. Aichire nemeseto. Bono omonto onde igagokwa. Baba obwororo ine baba na omane igo. Obwororo naende. Omonto onde moina igagokwa ore no bororo asomo oyoye. Ere no nyandinde tana konyora maya. Bono oyo orendire buya noyo chwarire abo bonsi. Nigo bakobekwa seriroba barenganetie. Erinde bagunda na makunda batuba. Omonto yomo akorendu buya. Nonyene kerarwarete akororwa. Nonyene kerabwate mojandonde agokonywa. Noyonde moino gaiga erega chwarire atigire go chiabwo. Bono ngari ngane eri morio kariko babwatani. Ndiringe kero babekirwa seriroba makonde takamanyeti oyo chwarire noyo orendire buya. Aro amanyete nga endagera yakorire ngaki yachire. Bono goko bamoyo. Taima ngana mbuyore. Mbuyore endire. Mbuya bwere endete. Ebinto byonsi mbuya bikogenda. Nande goko bamoyo. Geko banuchwarire. Geko bakende nkirande. Naende neba nkwaga nikukwana kende. Ayakwana ngano manyete Nyasaye aserieta lya Yesu. Ena liri ngana lyoka. Tigaye bintu binde mbibwati ase bigokoira. Namba ibere. Goko bamoyo. Goko iguri ngana lya Nyasaye. Anjanga li ngana lya Nyasaye liralio igorira atenene kare na kare. Naomba Biblia iseme. Wetere ntangani. Amo ebungo 24 no 25. Nakigerikire. Mwanya abantu bonsi nigo banga buno obonyansi. Bono banene bwa mwanya abantu aba igo bonga bune bisicha. Bire mugondo. Bono obonyansi kika kishombora kera bo kuoma. Na ebisicha na bira bibioma. Korende lingana lyo monene. Nigo lirabeo goika kare na kare. Haleluya. Lingana lyo manene liralyo indiriko susana. Lingana lyo manene liralyo indirikuwe bacha. Lingana lyo manene notaka kuliteani indiriko teana na yora teane lakini liralyo buna lyaligetu wonjo rungo karatingaki. Biblia watabanga lingana lya Nyasaye igo liene kiringa ne liekenelire igo naye goko igulingana lya Nyasaye kokwe igura soko genda bobe egose bolingo manene inkonye na nje manyubu yabwao erinde ndonge ekiagera lingana lya oli yakwanire. Haleluya. Ekerona gategera ili chinkwana lero yabe bahati na ikera na chinkwana na igure kero omonto bunako na gokwana bali baye gwa mabaga na ende mbuya ekiagera ine njere ya moyo koremi. Bono nare gotebe familiga. Bonsi abachire korumaega, abanyakinyoro, abacharero, bakembaro, barigirire baro chamabera. Bakumetinga gaki Nyasaye. Bakonye. Na bakembaro, bagotenga bone kenagera kibakasali gokora higa. Igomba likorora komo.
naende ekera matanga gocha koera nocho igukira omonto buna agatebire nocho igu moiri getagateba iga mosani getagate ai nocho yaigwe ekenyoro igo natakamba famise iga aya mogocha koigwa tabakonya gotige kanisa aya mogocha koigwa abakonye gokomia okwegena kwaino aserieta ria Yesu. Okay, 69 verse 19 and 20 Psalms. Aya no manyeta amabe na koreirwe na buna nasokiwe na gochaywa no manyeta babisa bane bonse bona amabayo na koreirwe asiono ire enkoro yane bono nerusirie moyo igo nasemeretie ndorerwa amabebe kurinde tina yaroreretwe bono naenda agasemeria anyora baremia omaete chinga kinchire chigo ikekera obwato obokong'u kwaigunga gaki omonto are gocha nkwanena nkwanera rimona bona are komera amate kabere ririoka gete ng'oyo gocha ngogokwanera ring'ana riya okwana ring'ana okunga gaki nonyakira ayonsi noare erio ekero narenge nenchara abantu bakang'a amache torabeka statement ibi bakang'a amache endorwe ring'ana rigendererete bakang'a amache endorwe ribaga riendagera ono tiganda arabori rero iga rera matukaya naria kare ndiriri oyo okwereirwe are koirerwe endagera mbono bakitari kara akaireiru naenda are korigerigu nonya nekerogo na rero mbona nabo bakorigerigu ebirogo bang'agerekieke yani nkie kiaratote nano maete toise koinyora gochima bono baansa koinyora gochimaega bebang'ata kwereiri igo nabo nare gobatebi naki tari bonsi twacha tokumeting'a gaki eke na kera kigaki neke kong'wake bakembara twacha korora ng'a bono finally ng'aki omoroberi ondenisi okoera nao mari wa famise ya kwamba omoroberi ondenisi nkoera ore buna moroberi onde bwensi aserieta ria Yesu. Namba ibere ekero Naomi akong'anya korwa Moab akoira na Yuda igagoikanchera n'abakungu baria abamura bae banywomete ogoikanchera obatebi ng'a bono tindochi buya ekindoche inche ndoche ng'aira namo chikonyuomwa bararera naende bachaka amatanga buya lakini naende oyomo chikorengerio na inche nkariri igandere bakaririeri aya inche bono onya mwana chireinu karagenda bono genda akanyunyunta ng'ina biara akamotiga noyo onde aratena gakirenda aroriwe riwaro nje na karena Nazareti ngacha inche bona asogokwera naho ngokora ng'aki ekero gosoma mariko omokungu okoroku Ruth noegesa kugia Daudi keruete igo nkintagete goteba abang'ina nabo bararende chinga buno omosomi oria omotang'ani arandi ng'aki omokungu omong'aini igakoagacha gentoki igo gokorora omochi ore buno ore takorigereria omogaka bagaka mbataibwire iga notwara chimilioni chie chibesa anya mokungu mong'aini tari maegao ayegoyiete buna monyoncha ayiete aya nabo okorigi chibesa lakini progress tekoreti ng'aki yani magenderero taiyo kosa bono mwanya konyora kinyoro omosacha arikire chandete lakini nonye nokwagacha ataragacha ng'ayo okorengi chibesa chikogenda igo naona bwambatebiga anya mokungu mong'aini tari maegao ayegoyiete bono nkintagete goteba naye omokungu gokoba moyo ancha naye buo egenderere aserieta ria Yesu naende ogeturengi isatu ebiungo bine obuya mwakarikire nimate ii muri korika iye goteba ng'a kogita mochi ngokora ng'aki igo ng'aki amang'ana andi karayaerekera omaete oise kobwatikera ring'ana kogenda iyo gosiria omochi lakini oike gati kabera tena ki baminto naki bono ndachenga kore naigu omokwani oteba ng'aki omoiseke karentiru nabo omomura ararete omomura omoiseke oendere tokogora okomo yani okomo kore ogotambe okonde gore naki aye takonya kobono oyo oenderete gocha bwona ng'ai agochi aye motige ekiagera oyo omorenta nakora ng'aki aye narento obwato ogotokomo takonya kobona ki atatwara matabere gaki nachaigwe ng'aki akoreta akaigu bakaigwana agacha
Igongita gete goteba abangina Nyasaye tokonye ekiagera Biblia ateba ng'ani ntutora agache mechi naendo gomaene toyiagache aserieta ria Yesu. Abangina abango gosoma ase Biblia abange mbakoreta amang'ana amanene na abandi mbakoreta amang'ana atarenga amanene naye gogosoma tagosoma bosa ng'anga soma omogano nyarebe ng'anka yokumi nkayotiga mogano turi gosoma 10 nonyara kere esani ekobuga sani temine tiotenge ayetigebuge gokoyetegererete bakekore rusiri ng'ano ng'aki omoteri oyo bono inki kiagerete akarosi ogotera nonyana karore kanisa ogotera gagukunya gotera tagotegerera eritimu tegerera amang'ana abateri bagokora ng'aki bono muna bona bakungu bari aberori arategerera esani yabugeti ng'omoiseke marisera tigo obwerori obonge manya abaiseke babuchire gaki takoigwa nera tigo obwerori rende tagotenga ng'oma etinche ntamanya gatenga ng'atindi gotaka yabugese aye onyana kero gotegerera ong'eng'a agotenga mbuya omobisa kobua omosani omochanja egekogera omosani omochanja Biblia gotenga akobisa amang'ana ase ebikoba yaani okomorigereria kwarora ng'ekieni nkero lakini ime nkoro ng'akieri esaregete bono gagotera igo aye tokomanya ng'a omobisa ore direct ogokwanera are buya kobua oyo bwebisete iga esani mbobe yabuga igo nkitagete goteba Nyasaye tigatokonye ebe ngochiore ekanisa ebe tori gochie ekanisa aye gichore omokungu agacha buo goetera ase ebinto biri bigokore kororo okero nari euro chiga ige kero nari kona gosoma igo narore gontebi ng'a Dennis konyokorire emiaka 39 ekoroki ng'a emiaka emia anga Dennis nere ari got efamili yaye yari gotinena bono takona korusia magoso takonya kobeta bete bitenga kangeke ngiakoregete aya tori Nyasaye ekero kende gionsi gekoba Nyasaye no akorete ng'aki Nyasaye nabwate sababu ayo mararo okwana ng'a bono moche morigie mariba ng'a morentere Dennis omokungu omaete egekigera gisamwere tigango kandi mogaso igoro numbers no mobaro Bibiri teri goteba ng'ekero omonto akure ng'ogotindeku ng'a mariba arigigu mariba tari korigigwa nyakogosoma ebuku lakini bari batari gosoma ebuku bakare emegiro inumorigia mariba soma 27 verse 1 to 11 numbers ano abantu bande bagosoma basoa gokorekania abande kwanyara gosona oboremo bwatigaire bwechintakana batira nanga nechinyaroka chioka chitigarete okay soma on asenga keyo inare iyo angana okana tikare asenga keyo baiseke basere ofeadi kinto hefeli okiriadi kiro manase agacha abaniko barwete asichi amate chamanase kinto yusufu namalieta abuna raya mara na noa na okra na milka na trisa yewon baraba gacha sobo siwa musa na obwa ele Eliasari omokwani yewon asa masia batangani yewon nase umuganda bwonsi bagatene na bwase gasore kiema yumusangirire kano bagateba tata nigo baba yewon ereta alenga ase gatiye kiombekeria yasangerikane tamo gekaba ngamincha yomonene yaya soma aye asa ubarenga ensemo yakora tere nigakwete ase ngencho yebebi ayo monene yebono bono ngodai bari gento ngira bono ntagitekira omonto ateka ogoto gochakire kebunge gitogosoma ekera akwete tatigete abana bamwe bono omogaka oyo gagokwa serofeadi oyo igakwa otiga abana abaiseke boka tatigeti momura gagokwa ana abangina togosoma ebuku tukwaigwa buya ng'abana mwana momura tatigareti basi bono kwamanya kono omwana ono okure bosa omwana ono okure bosa eri abana chinyaroka mbatigarete okay soma bono nase kerieta ria tata ligosirwa korwa ase amate yaye bono ekiagera tabwata abana anoba mura bamwaba omosacha oyo okure otatigeti mwana momura agoika bateba ninga pio pogisi rambura chibuti erinde torusio ekiagera tatigeti mwana momura igubura marika agoteba wena itu mwando ase gati yaba mura bamwe
abaise ke bono ngotai baro omwando oboremo bwaise gati abamura bamwaboise abaise kabe kiagera boro gati kunga oyo momuro mwaboiso nori nero kobwatiso ori onde nero mokogoti omata bakungu bariro kabe jitaoni bana babo batano goja gusi batamanyeti sokoro batamanyeti jango jabo okunga mimi nasikia ate kunanko lakini siwajui mimi arabu Musa akaira mangana baso monene. Abaise ke basero feadi. Ne kene bakuboria. Bae omwandobo asegatia bamuraba mwaboise. Yani bakuboringa inkitoko siriri guntu ekiagera ntu mwana mumurata arenge minto. Nyasa otebiri musanga abaise ke basero feadi bae wo mwando ise ekiagera na bubaro. Igo nebibe abaise ke koiro mwando ise. Ngirende bana bangi nuko na kochangararira gwachangarara kabisa ngabona atekoba obe gokore mengoro urare menyenge ekyagara igora mangana ngakiare na maonchoreri na yengo sore ngorei na eno nyakware mire ntambe ngo kumiore bone ngo ke kumetiroje arafu tigo mwando iso oboyobo naende bono tebia abaisiraeli abanyakenyoro bagaka bari bembegiro n'abangina obatebiga omonto karakwe omwando onyere tabwati omwana omomura aba omwana bw'omonto oyo some egento kerikire ebuku karatige kiao so chaka bono onyo omonto okure omwando bw'omonto oyo onyata abwate omwana omomura ng'okoyoira omwana oyo omoise kayoire arabu onyo omonto itabwati nonye n'omwana omoise ke igo yatebire omokungu agenda achikore ntu mathina atakona komina mine ebuku oruoma akorete ebuku ase etari samwe notagerete kegusi ekio mokungu bibiri terigo tengo mokungu achikore ntwa ng'ache gotererie gesaku igo yateba ng'onye mokungu taiyo amini onye omwana omoise ke taiyo omwando oyo oiru na bamura bamwabo onye tabwati bamura bamwabo rende iga baise moke igo bagochicha ekero bamura bamwabo oyo okwete bataiyo mathina ekwabwati ebuku eraba bamura bamwabo isemba iyo rende onye bamura bamwabo isemba iyo omwando oye oirwe n'omwamatore ang'e arabu okunigo koraba ogochika kwoboronge asa abaisiraeli haleluya igona bontete batanga Nyasaye bakonye ebiasara biri byagakorirwe emegiro kare ng'ati gatokore ekeng'egere gintu giti gijikoba reraro ebuku eratora ase erieta ria Yesu epointi eye yaikire buo buno karanseta igo naye kende gogekoba onye mwana momura taiyo onye omomura otigire abaise keboka takonya kochangarara ng'okure bosa ona tianda arabori erabege kamagongi akuna momura omwabo kiagera tabwate mwana momura obori no obumbo oike ngire ndogona kochangarara ng'okure bosa n'abana abaise ke no bari erio naende omong'e ochaka buna negosori paka omoerio oserio omokungu oyo kweigung'anya bisaga negende gochiaria erindo ogenda ochigochandeka ekero akona gochandeka na abana bari chinyaroka bakona gochandeka ekero bakona korera Nyasaye akobongia amariga abo oyagachege tono okogachira nyagotagete komanyanga Nyasaye nkogachara amariga egetono 56 verse 8 Psalms insaburi amone naye nomaye tokong'anya kwane igosangereretie amarigane igekero bakare kona korera ng'aki Nyasaye akogokora agosangereria amariga abaria oyabeka ase egetono kiaye erigi kiabo
ine ayonsi tarikiria sebuku naye gokoba moyo mbwanja abantu banya gukorera bagaka murumo zangerekano uyu mbwanja bamuraba abo bana gukorera bana gotenga bono nkia gutufinyira iga bagina murumo zangerekano uyu mbwanja mukamo muro ana gukorera bakungu bakoro kubakaba muraba raso musangerekano uyu imbwanja abayibuli bana gukorera bana kubwata bwata maiga igoro yao ekiagera kabakuna kubwata bwata maiga keri bagoteba Biblia goteba ngegia zibirunza yanje irunarari bono Nyasaye tigatokonye ende togenda buna marika goteba ekiagera twaikiri chinga kichio mwario nakina goteba ringari ingana rie Nyasaye lirario rigotena paka liriri kare na kare nakige kogera omuntu togosome bukumo gaso igoro omuntu anachekina bueka ige kigera kinara akurire bono Nyasaye tigatokonya gatukurwa nayo ona kuna korengereri ona gwake hesabu igwa ekwaya yatero gotera kware goteba ng'a omonene nkorenterare kiro omuntu amwakane muno gokora kwaye gwakorete ng'aki Revelation 20 verse 12 to 15 rwamangana yale tindi goya kobasirie kiagero ndete igoro naja komanya inu igwe kieke gusiye goteba nande nkarora abakure abanene n'abake batene inasekero kiobonene chibuku chikaigorwa ane bukwende kaigorwa igwa chibuku chiare kuigorwa ne yao echibono iga Nyasaye agenderete kuna kulika kero omonto ogokora kwaye erinde erio chikaigorwa erio kigekaba yabone ekoigorwa korumaega nere ebuku y'obogima abakure bakagambigwa asa amang'ana arikire ime igwa abantu bande mbare batatageti kogenda ekanisa abantu bande mbare totatageti gotiga ebibe ng'ekiagera ekero turakwe ntori gochikogambigwa ekina aye gokagete nokwa notoka kore moyo ekina kera kigoikoiko na bande mbare toikaransete tonojete ng'anje gote buna barantindeke gate ngoigu ng'abarogi nkori bara abantu ekero bakandiete nintoke notoke ngotokore ekiagera abenyanja eraire mbatoke orochonye enyanja bagocha gotoka abenyanja kana yabo omorogi ariete agata yakoriete omorogi no akorete ng'aki iga abarogi barie kemerokero aye karibu na chinsa chikorete ng'aki lakini inyore ng'a rituko riekina nkorete oro omobaro abanto bonsi gwakorete ng'aki soma gochinsa baro bakagambigwa koreng'ana buno ogokora kwabo kwarenge bono enyanja ekarusia abakure bari barenge imase enyanja bono amakweri nase abakure bikarusigwa bari barenge imase chimbera bakabokigwa erio barabwo bakagambigwa buno ogokora kwabo gwakorete ng'aki naki gekogera oise gosoma 14 ebungo 13 okong'ari okomanuka eyo egoteba ng'anka iwe eriogi rikorwa igoro rigoteba rikaya mbasesenirie abagokukoru bono bamwegenete omonene ng'a batige batimoke ekiagera ogokora kwabo gogokora ng'aki okobatunyana mate naye kware ebori ng'a ndabana aku ngibono kera ntunyana ekiagera gondo omorogi egekone nonye nkaransete edini igondo omoibi egekone nonye nkaransete edini igo yaani ebibe biri tomenyerete ebibe biria kware ebori ng'a ekanisa nentindeke lakini ekanisa eye nenkonye ensoa igoro nande ekero natebire igo koigwa oyo onde ogoteba omaete nintagenda ekanisa omaete ekanisa nenkoro bono igo nintagenda egente ekenene Nyasaye gocha korigereri nenkoro bono ndare ebori iga ende Nyasaye kamanyete ng'e ekanisa nenkoro inki kiagera tagateba Sulemani amwagachere ekanisa kera enkoro naende nki otari gosomera Jeremia 15:2 ibungo kianda omanye ng'eyi okoroka ekanisa negente ekiao keri gwaikire Jeremia hani omonto akaransete ogochigomona ki ngoenda ore bone ekanisa ekanisa ntochi kanisa oya kogenda turi kanisa na yaro nere mang'ana
Anisa teri mangana iruka baga koko wao tabi ngoma ete baga kabande igoro bakare ntubo no gojinto bugata bagwakirizi bungeni ntubo chimechando tiyo ande kanisa muina bunche nimba eto mongina nkabana abana nanda amora bakolike gendeke nande kwe kuba kolika ngorwanire zeyengia ngokorire gentoki ono kumina gakira kiri ngai bono muno oyo nererie yakarwanire bona akorire atali naro gaki okay so mono 17 verse 9 enkoro gere ngai nereria mono manye ina rokoroke kanisa ngoma ete e kanisa ne nkora yao na kibibiri yatebire ngakie kanisa ya ere ngai nereria mono ko bintu byonse aramu nande nenzare ku yani egento koroke kanisa nerituri agure ete nga ayeiwa kerie bukwego teba tebyo manene ngo manene nkonye na injiri ngani ndi menyere takuna gonje ojora nande bukuto ko yonjora no kuma nayora onjoke ochichase bukwego koranga ki ego teba igogoko ba moyo nyasaye tigago konye nande inyora iga abantu bande mbali batimogete batalia asengo kwana ati mogeta ate abanganje keronda akwe familia ane gako gende kanisa mbana konzabera na basiriki kaba kuna konzabera ni nyaberwe bibe byane igobwebete ekero monta kure munaliria butoka moyo omoiko ye pio pogisi igoro naomba Biblia iseme 12 verse 7 Ecclesiastes no morandi igaya kanyakorara ngaba kona konzaberania nonyone nyasa onyabeire ntuli kugosabera ntuli kate binyasa sako beko moiko nero manyete nande kugwa kure emero berionsi pi yego timoka soma on 12 verse 7 Ecclesiastes elioro tundo ira na seriroba una ruarenge no moika oira na gochia nyasaye Olio ruete orojera toka kwa butoka moyo omoiko genda iguru na tunakugosabira kendenge onjoke wana natonyanga tenyazanga bono ngabwana weka roho yake mahali pema peponi aina mangana nyasa manyitenga ngayako beka na kinara gosomera kurwari moino ngaki kero monto na yani na ewengeria buno gokora kwa egwa korete ngaki ntuntuli gojika nyasanga monjore ngakora gosengaki na ande igwa monto tayenseye obwate chinguru igora so moikoye 8 verse 8 Ecclesiastes Montonde tali obwato ko bwa igoro yo moika ose igoro yeri tukolio okwa wano gotore kantuli ko kurwani segi ngotoreke aradia ingana kiri wasoma ingana dia bukwa bekiri litare ngonje karona ko soma bano obobe tibori gotoria oyo kobokora igogoko ba moyo manyanga tobwati nguru aso moiko naene manyaiga intuntoli gokorwania nganyare betoreka maete abantu bande mbale bati unity off otuni off gongaki otuni off alimeti yani agatebanga tiga mangana ara kuanwe aba bagotebi gutiga batebigwe era tigitinga tigege ko bakebe na intu maete na batokunya gokwana erinde nyasaje kororanga nkia gokorera nkio maete ge kogera to gokwana 24 verse 14 Matthew are sababu ndu to gobekera makono nyangwa nyakomanya nyakorengera tinga to gocha to gosibengori erinde erue ko ngente tuja kubalerua ndundu gokora igo Matthew 24 verse 14 naende ayo jakaigo naenda mangana ya maya yoboruoti narandi gwa sense yonsi koba kiroria sebisa kubyonsi elio mo elio jiche nare sababu tokunya koretera ngaki beka gochiabuta acha gutamira ko era bantu barenge kero kianu mbangete kwa gacho bwato ande bakanga gosoa ande kuigwo mondo gukwana ngaki gakio gosoa gweka iga mukungu gana are kogenda igonsoe bono tokunya korenta gojange naye erinde onyariri kware gosoa osoe no nyandiri no nyambono nakia ko tunya korenta goja sore ande igwa
egento totari gokwera omoyo korenta ring'ana ria Nyasaye ring'ana ndire rimo rioka tomanyete rikogera tokoreta andonsi otomanyete na Bibilia emanyete ng'a ring'ana ria Nyasaye andonsi ase rigokwanwa ndirikomoiranera bosa buna riacha nayo Bibilia iseme 55 verse 10 and 11 Isaya 55 ebungo 10 na 11. Buna Yebon akiekyo Bune mbura na magena Aratiga Ngia ugo abe kire gento ntaigweti beka ngori ng'ani ririnde gwatiga ya magena embura bigotwa korwa igoro na tibi koirana mbiri koirana gochigoro igo bikonyia riroba erinde ebimeri biamera nense ya machimbusuro naye ndagere koregwa aya baba sibeka ring'ana rigwente kobororo karatigeria ao omonene gosomonwa bono nabo igo nering'ana rikorwa ase omonwa one tirikong'iranera bosa torakora korende ndikerania okogani kwane nandi indikora aya naritomete rikore igo ing'ana ria omonene andonsi ase rigokwanu indi rikomoiranera bosa andonsi ase mosangerereka nokobeku ng'ana ring'ana ria Nyasaye rigokwanwa iga esababu nekorete ng'aki bono riario buna mokaransete iga abanto mbarisa batari gochia ekanisa bono konakwanire iga gaki tategerereti taigweti okogenda gochiari tari gochaka gwaka esabu onye tari matisi igo riairaneire omonene bosa omaete naye togoteba ng'aki ng'omaete ng'ama ng'ana ararandigu ng'aka bagotebi gumba iyo naye nande noore ng'omaete ring'ana ria Nyasaye narinya gokwanwa ng'ambo kwani igo ng'akende nkeiyo gekoba nakoenekeirie ng'ekero rikona gokwanwa esababu nekorete ng'aki nande kore moyo naye choro omonene kono omaete rana bekoyarekana ng'abanto mbare nsa agachire ekanisa agacha agaika katika bere iga akanyora ng'ene emekono egekogera ririkare nkiabete ng'omoerio ng'ang'ore ochire konyoga nyoborire ekiagera agochikorigereria ebinto orora ng'a nabo bire muna ririkare chisokoro nabo bikona gocha iga maete nonye nabaiseke bari 10 batano baganya bacha bate ng'a yaya nkong'ete gochiabunche naende tinareti kobuta bagenda gochiaria barabu barara batiga ebitaya bigwoka omoeringi kiaba amaguta aya boroka bagocha gotabuboka bari bande bagateba ng'a yaya aropi intu tiga togese naende inche gauchi amaguta naera inche nimbwata ayande akabuyu inche bono nkogesa ingese igonganye inyigwe geturi gogekoba imbe yange koigora mata abanto mbare twarosire na edini yani okonya goteba ng'a bono omaete aropi aro nabo ebukwe goteba ekene naye nabo yarenga anga twakora lakini rende tiga borana koraki igo tiga borana koraki okona goteba ng'a borana korakia omaete egento bwebete na ekemo nabo bokona korakia lakini tomaeti kera rituko aya rigokora ng'aki rikoreta ande omanyete inyora iga ekero Yesu agocha abanto bonsi pi bare imase chimbera igo bagosoka aya tokomanya ase bararwa okoba omorogi nabo okomanya ng'a abanto ngotindo korwa bare baregwa lakini tokomanya ase bararwa naende nagotebiriri iga takona kwamereri ng'a barogi mbari kori banto onye gotagete komanya ng'a nonye Nyasaye namaete ng'a barogi nkori bare abanto Mika 3 ibungo 2 nsomero egere bamanya ng'a nonye bakoria ekina kera kinoba kare paka bari bariru noregu no kare ekina Mika 3 ibungo 2 inwe nigo mogeche tayara amaya
mwanja yara mabe nakia ko yara kero lingana likurandigwa aliese lyakunira se kebeke limenyerete na makoboli ngabone kina kyale koteba bona ina arakurandia na aralirende ngate naro elinde elio aliese ligonkuna ngonjoreri aselieta lya Yesu arafu moko sabara masangu emibere y'abantu bane muongoli chinyama kurwa sama ugabo abarogi nkoli bara abantu gosemba ikoli ngendo gona kwamera anya to goso amebuku dagora kwamererie gento tamanyeti barogi na ubakoli abantu muna chiza chiro arabu igwa bali moko yeka chinyama cy'abantu lero Jumaine Jumapili pio pogisi rio siri ogore kitogo chigosoma oyekere abantu tako yekero omonte sugulia soma ko chinsoma ngere genda ko chikoyekera ande mwana jane emebere yabo mona chinyama chiko bekwasegeteka ayegenda rio siri goragento kieke egeteka nande kemerogo kero ayekali ngibono kiarengo lakini yinyore ngama tukemerongene nakorete ngaki naro yora bana ari gotakamba tebi ngaki goko ba moyo eyali gani ngama kweli naro nokoboki ungo korete ngaki na nokoboki ungo re jinze moyo ibere 5 verse 28 Yohana John 5:28 chaka ngati mo kumia saya na kiensango chere ekera abantu bonsi barase chimbera ime bara iwe lyogiriane na barabuna basoke abare gokora amaya asoko boki gwa kuobogima na bali bare gokora amabe asoko boki wagwekina bono igoro yane komanyanga ekerira ike konu yomo elie kobuga kirabe naso ira sembera ekeronko bokigwa ngainda aboki wegochia ekiagara 22 verse 12 Revelation ngi Biblia dawa 22 verse 12 ligereria ninchi chebwango ndeta nengeria yane amona inche ningekera omonto buno gokora kwaye kwarenge haleluya egenzo nyasara koe buna kware gokora ase gwaikereti taimangana emisa yakore twekero gwakwete taimangana edini yajethega gotindeka lakini ekinkeri kuchangianga ngamagisi makena toka asore ringana ndiringa aliese gwakorera no okugambirigwa gochia na indi abagaka bakare batali aba bakaranze ta akaro omonto agakure ngwakaigure bagoteba ngabone gento kirororo inte engoko moreta gosene embori moreta gosene eng'ondi ng'egere ontugi okura aretu nyomba ng'atacha kubwata abantu ebirecha nande kwigwa abande bagoteba omaete ontugi igarengerereti igana bone gento mogokora ebirengereri biri biaye buna kwetareire ensabu ng'ana naende atorigerereti ontugi gakure emeroberi abwate yakorire ng'aki 146 verse 4 Psalms 146 verse 4 ekero moiko rura somonto erega kuira na samaroba asaruete aseri tukelio emeroberi aya gegosira igotagotebia abantu ng'omanyete na baturigerereti matengo tubwatare birecha matengo korari gosenaki riria miameti omogano oye ng'aki okorete igoerete naki gekogera 9 verse 5 Ecclesiastes yagoteba ng'a abare moyo mbamanyete ng'amba kore ng'aki mbakwe aba bakure barabumba bwati birengereri binde na bare moyo ige byasara byoko nakoreta jisokoro nyomba ebigo byaete tunejinga kijiri jinkoro ane ngaja konyoraiga abantu basigete emegiro ngomaete korubakoro aro monta ko igubwango naende korubakoro akoyetiria manani lakini ekiebuku goteba we wothenga karati ga ibuku karati ga ina yekerero bono timaitinga ebuku neke na ari korubakoro inkio monta gwenerete kubwatia
aya gokoba moyo Nyasaye tigagokonya obwati ebuku ekiagera ebuku eye igo yarigetwe torae ekere yatoraire naende totang'ane nabo amariko agoteba igokoba moyo Nyasaye agokonya erinde obwati aye ebuku narara agere oike igoro nacha kogundwa iga monto onde bwensi orengereti kogenda igoro goika igo ebuku egoteba lakini oyo orengereti ebinto biaye ekebungo gete gegoyigosomu yani ogung'a nacharuka lakini onyora nguruchi ogocharuka nchikoreti ng'aki ebuku gero etwerekese etotebi muna tokoba onye gotagete komanya ng'ana ekene 2 Timothy Timotheo ya kabere isate ibungo 16 amang'ana 4 ebuku egotokonya kera baba rituko naende igangwe weke nakaeresire bori oaete ibunge itoka ng'andi igetande gobigocha igo rituko ndiyo ng'ana nario tarasomanga gwachakire gosoma torasoma ebuku nere iyo ring'ana eri gwachaka ng'akera eri gwatora ria kabere gwatora egente kiao okay soma bono kera ririko riutire n'omoiko Nyasaye nario riranyare gotworokereria na gotokurera na gotorongeia na gototang'ana ase oboronge amang'ana 4 igo onye gotagete kogenda igoro goike oigweki ebuku egoteba onye gotagete kogenda igoro ebungo kende engesomu osoe gokemina ng'eki nkiamineti igo igikere ekebungo kiarigetu n'omoiko Nyasaye 22 verse 6 Revelation 22 verse 26 verse 6 22 verse 6 eriagantebia aya namang'ana obwegeni omonene Nyasaye oyo ogotang'ana ababani agatuma omumalaika oye erinde orokereria abasumba baye aya agwenerete gokoreka bwango igo gotokona gosomerwa ebuku aya bori omonene ng'omonene inkonya nainche ring'ana eriko rigosomwa nainche rinkonye erinde rintoria ase obogima obo na ase obogima bogocha haleluya okay mugutasari gong'ani mugutasari ndateba ara amang'ana ase enchera yokoyachutia igo ngimineti amang'ana ase gento kiege ase obweng'e ngojagera nda abang'ina atore chisamburi ibere abang'ina mbaro okorera na abang'ina mbaro ababake na abang'ina baboraka mbaro igwa egento kero narigereria eyurochi nekero nategerera muna kero omonto ari kona gokwana nanyora ng'a grace nonya omogaka oyo osirete ere natigarete ekanisa abang'ina bande ekero omogaka asirire yakoigwa ekanisa view sasa gose oyo igu TikTok ono bang'ina mokomanya eki ng'ai nateba lakini bari bande mbamanyete na bakona kunyigu ugo akona kunyigu yani ere giche erieta riatigarete ekanisa oira na gochaka omokungu okoroku ana akaberi kanisa gakwereru emiaka 84 aro asuko na gusaba na kuna koereri Nyasaye emechando yaye bono goko bomoboraka ayeberi kanisa taka bomoboraka okona kuigwa kanisa kurungumbu muna matangaza akari chizi cheisiko ng'abu president gete yakora tegento gete beri kanisa erinde gatokobe kanisa no gosese ndi gugokoba 84 verse 4 Psalms na bego tangamba sesenirie abu barazi nyumba yao bakuna kogoterera butamba soko gotogia igonyo gotagete gosese niwa obera ase nyumba ya tata abang'ina mbare babwate bakaba mura akona kubeka magisi magisi tanya goisana ariatagete abang'ina abange batari aba bakaranseta bari bakona kubeka magisi batetegeti bakabamura enambe nyinga naja kugundwa mbali abarogi ago chigopimo omoise koyo onyora ng'ambari gosoana achigotema komochoini echointi yakora ng'aki bono nabugamba inyoriga onyo omoise kochire buo otari morogi motige takomoera rirogo iguru ekiagera bibilia egoteba ng'a oborogi omonto agochaka ore omwana motete nsome ekio
Nani baita bei. Okay. 47 verse 12 Isaya. Nyamba teberio. Takona komo sasa. Tariero bwato omojando ngino tarengo morogia mubundize ekiagera enda atabwate tare kumubundiza nande tamanyite nga naye no morogia uregere moja kokore biasa rebi. Soma 47 verse 12 Isaya. Bwata bakongo bolingoli bwao. Obolingoli bwao obonge na barogi bwao. Ebintu ebigwe cyanderete. Arati. Owa ji statement yi jabwata nigwe. Nsoma ngo mustari eso mustari. Bwata bakongo bolingoli bwao. Bolingoli bwao obonge na barogi bwao. Toigwetirende mabona bona ngo gwatumire statement. Obugwe cyanderete kuri obwana bwao. Igwete ndio montago jako barogi. Bono nyengina ta moya toro omwana oja komo era igoro iyo tagetabu atwaitu aya gokonyora ngamuri goswana tebyo mumuru omakia bangina chisensi sana moto bwate basaja bwate chisensi sana matabi ngata to omwana one igongo takarero na bunga ekiagera ndo chingo omwana oyo le moina igo nyogiri mutari gwanja muruge go chiari egere njenga na chiro mate mbora na bankorana no matukata toiga muna bono nimpurane tikanda korora mama. Yo mnango adaga na bonta ajabu gangu. Yo kona kale utuma bya rule mugono. Otara banda ko jabu abatali nyoko ko chikorora. Nkeringa na akiri okoligia egero moruzi arali. Nyomba riba koko na komo sasa. Bona kwabeke iromo mura magisi omo muro gendire na magisi yao. Bona ngangari agotererie sani ri omwiri ngakio mongina kora njontebie omosubati okorete ngaki. Mate na ye gore bobe igwa. Bamura bande bonsi barumo sangeka noyo. Woko nywa momo kungu takora ndera nyoko. Ekera maete muna kwa nywa maiga. Igo kwatanga siresegi. Nga yesegi yarwa. Mokungu nare moina na nyoko nare moina. Bono na yoro bago. Bono nko igura ya nyoko, wegwa ya mukao. Bono gogotenna na magurabere e family negenderere. Lakini gogweberera ka gogotenero ko gorokoma nkorare ntore. Ane igwa. Bibilia goteba ng'abana omonto akonyora kare ne chinguru chioboke bwaye igo banga chinzara chire kaboko kwa omorwani etuoni bono rende ndiagocha konyora ekiagera buna ikiga kwabekire amagisi atatu gogatagete 10 nande kiabangina babakongoki akona kobekera omoise kochirega amagisi akageteng'ere korera yaye takamanyeti magisi yayo muno kobekera oyo inyura ng'akorera yao nere ngotabokare erindo omogaso bare atiunie gita nayo nyore moise ko okorete ng'aki. Okay, Psalms 127 verse 4. Psalms 127 verse 4. Ekine ekiabangina. Abana omonto akonyora kare ne chinguru chioboke bwaye igo banga buna chinsara chire kobeko kwa omorwani etuoni akamwana akakang'aini akaya kagokora kora ebinto biaye bwango lakini ekere emiaka yatambokire yachire gochibosio naende anyorane nonde nere emiaka yatambokire abana bakonyora nabairuki ndaruma ase esitima ekaigekeire ase ekoru yacha bana abachifiusi chira chinchiyi lakini morero otogokora ng'aki bono naye koroche buo takona kubeka amagisi boire ayeteba ng'aki ng'ati naye kwa morenta nanda bangina acha konyoraiga akoigubuye ekero mukamo muro yagoitwa kachimbira akorire oruo nando osonsogeria nando otenene igunga oakirwe erindo okoigu akiru oteba kidore okoigu tara akwa kwewe oteba ng'a omusubati oyo gaikaransere tomomurone omoira maebi okorire otenaki abasubati aba barera abang'aini amaete ng'ekero omonto akuomana ere gagosiba amache orasiba amache are monu nonyare koiraneri bono oyara nakuomana iganyore tari koiranerigu obororombo boke aba basomete emerang'ani ikumi na isano ekebunge ekemo somo che merang'ani ikumi na isano ekebunge ekemo okoiraneria kwa obwororo iyo kogokendie ndamwamu
Korenda mangano botindi. Abarero twasomire kebunge ekyo okoira neringora ogwa meze otare gotiga yande tukwana mambe nyugwete na mange ayati igo mo gwete kimire ngi bono kiarengo aya no ganye kurate te kora tingaki ana basubati bare rongori ke bara maebi muna baria bakoro amaebi aya rero saitani agonjora korangokia kwareta buyanga ko ekibesa ogenda nyaro tika kuchikori kichibesa ongotigera gwakora ngai bono akoro magani koruge itari bakari otenga karibu eranya ta ige karibu akateba ke basubati batiga maebi bakachako koira nelikuo buororo akoira ayego igweto musubati ogwakwa manyango itaranya tanya gosoma kebunge eki ano mato mukungu gakobe kiare kiagera areko kobikuru esengina Moise ketari goja ekenyoro aja ke okore binta taro je ngino gokora 16 verse 44 Ezekiel 16 verse 44 Ezekiel Romo ntonde bwensi oganeti gokwana omorabaro igara akwane igoro yao atebe Una ngino musubati yare nabo musubati oyari nakigeko geroge turengisa to ebibungo bibere egote abanganyangirando tungi na mori ayengi igo igwete na arengara nebuku ebon igogoko bamoyo bugata manganai namba ibere abangira bakoro kuchikorera nabeko nyare kana nganyasaye na abasiseneti abana mbarikire abangina abange baboko babugate ndamuamu Nade nakigeko gara baruarete rioka. Tari barogi bako baroga. Barogi mbaba inyoreti. Omo jando roringa akandagira gake kariga ajire iyako nyakori buweka. Ori egisesi. Ogo jikwana nyakitari otebi kungo monge nantuji masini cheito mnajigo koringori iko jigo tebanga toruareti. Omo jando bugate no koriokobe. 21 verse 19 Proverbs Omonge nangi bono geragera imoke kuruka agenda Nairobi ngochire gokwania abachokoro aru agenderani Amakono kukaranso nganje bono naranga mirimo tekari nkango kora ngabono naranga nje kujitiga mberere gaiga elio mugaka na akarenga madina yo oririete kiara kwanya gosoma Jeremia 31 verse 22 Eriro manyenge mirimo kwa etwe tariye yo kobera Nairobi ngayo gwenete kobera Ngoso amore meragani. 21:19. Muya komenya sense yeroro. Kobuga komenya no mukungu munyario mana. Na endo munyanda amuamu. Igenda amuamu yao egente gocha kogokonya no koruara. Ekiagara tutaketio ndakune. Nande bono kako chikukunuka ke wachangarara elino nya presa yale ngenkeigo ngia gokora. Ora ya sata ho konya nayo manyenga kiro muntu naga neria kora ruwa maya ando manyenga abana abuna abaino muyenzi abagaka barabugo balia banana abagaka balia banana umuchando babugate tanya koinyura nga gare ko gambe miako 25 yoka era akagete nga ako nakobo mugambi bakakwe umaeteriri buna kwanywa mete ogatera njone sitera tigango tere buna lero Rituko riri rero ogachako mugambi ese miako 25 ya hererete omugambi bogakora ngaki mongina gate koba mongina bona roko gendie gari eyi bone gendu gyuka kira gokonye to baisa gokora moyo mobe omata bagaka bagotire gendu bakueba okuwa janga maete ngona korengera rinde gosoka kurunka ngarakini nsoke tinkoirana omongina ore moyo ago tingo mogaka mbono igo gosoka Guamano irengo gando rengo sabere. Kosa kono talibo. Ekiagero uko muinyori ebinto kwa korire goja orenga ngatare ko genda gakinda ayana nonye miake berende manya kukwera. Boro goko bamoyo ebiasara byoko na kwe minja bwatoka ayekeri giaja beka koboko ayekeri kwaegu karie geri giaja naende abagakaba uko erebesa yaye igere yoteli Wono ogwaragire hoteli omongina amanyire ng'ae no hoteli omenyete nere chinsa chirio taiyo nari akoreta gento kenga kiya keri nateba geko bao boruaire
ata gento kenge kiyo munyanga oruoko kanyane suguma naye wojicha kwaro kwasa masamusa ego yagusinya omaete muno goja kurwara no rwara asinini amanyinga narwara akiriyo borwaire kende nkiyo bona naye ancha naende egento gegoita bagakaba akoboka koruka oruonjora ne nyimba gochiege osigikio omonto na geosigikio kotari kogora gochi igako gendo akaranse anya kurenda chikasoma muna chigosoka bone customer yachi yarosa yamugorera chikasoma gochi akogoreire ibere chiachire koriye geosigie keao asemogakata kora tingaki ata ikaranzeti naye gokoba moyo rigereria mang'anura anyare gokora agubuo erinde ranchi gekoba yatoka nokorete ng'aki namba ibere omong'ina gagoka meng'ombe maragoba naye ikanyomba kendabu mobwatere mori so bwatete mori iga gosa ase mogosiekera egesumu ase mogokora kende gionsi nogokonyora ribaga omatenga rero natara kiomo enchara yandire gose yandire erinde erio omong'ina obwate chisensi isanemo onye konyora engereti korete egeteri kiamogase emesa amanye ng'omogaka inchara akorete ng'aki rendo ochogenda ochigocha saine ng'ona ringo chikori ching'eni nchagocha gokorugera ng'ate inche negetari omogano oyo okorire ng'aki naye ringa chinsa inchu kenda butika naye gocha buna omosae omaete egento abasacha aba bande aba bagatigera kigerache kobachandakana ebinto binde mbire moratigeru monyakorinu mweka inki ekero kwagorire kende kwarentire rituko okaretete shopping engiya eriogi bono riari banto mbakorara yari oroko go monta kunya kubona mori erindo ching'ebwate ebitongo nyonjora nango korumoino gose neigotete igo nekera akorire shopping nyonjora nango korumoino omanyete abangi namba akwana mang'ana akobwati 15 verse 16 Proverbs 15 verse 16 mbuyakoba nebinto ebike amo nokomoiro komonene kobwakoba nechinibo chinyinge amo nemechando 17 imbuyakoria ching'eni more nobwanchani kobwakoria chinyama chiechombe chinoru ande mogechaine bono naye onya gwakorire shopping onya magosa abete narieri gwachigokorera shopping bono karatiga abanto bararagera ochoborie ekere endagera etakoreti ng'aki ono mata abakungu aba mbari kori nyama oboria ogotebi ng'ana achiete gopima nganywa ng'enyama nere eragere ng'akwe ekerekera are korete enyama agosinga eriogi ngochikoiraneri nanyora ote neina asende inche nkarora ng'ati gantige enyama inche tokarikerana na enyama naende gakona nyagitari atenga manyagitari egwatenga timbwati protein ase ebinto bionsi pi tondikera nyama ndikere ching'ende ndikere amagena ebigenta gento lakini nyama ero tokora ng'aki bono bono naye gokwaretire enyama gokwaretire omogati gokwaretire kende ikaransa tori 17 verse 1 yarongi egoteba Proverbs eywo ere buya konyora ritongo erimo ria obokima nakoba nobotoereru kobwakobera ase enyomba eichire endagera bono naki ekara abakungu bari babwate ebinto igokorigereri gwakumi gaki abanto mbaseseniri koyo nere naseseniri lakini ochi komorigereri obwana gaki ng'oyo orurete obousi akamotebi ng'amera ande muna bwarenga obanyerere gaki ng'aki gose yabete tari bousi amerete ngeri ng'a nonye koroche ng'ebinto mbiro morembe tokoreti ng'aki ono basacha naye gokorente ebinto onye nyasaye ogoseseniri inte ebinto bekainse torie ekiagera nonye no Sulemani iyagoteba ng'e ekere ekienge nchionsi yerioba nokoria ebinto omonto echandeire bono onye gwechandire kwarentire bekainse toraria chinsa chia masitaka nchikaiyo ayoreta amasitaka erinde omokungu ori buna nateba airaneria ase eriogi ria obwororo omogano oyo okore ng'aki Bibilia egoteba omonene natinyekera ririga korwa ase amaiso abo amakweri takobo nonya nokweumia. Mwenyezi Mungu awabariki. Get the point. Take a step forward. Get the point. Take a step forward. Buna nasoma isakareri nandi buna naiwa umugaka utumukire niga narora ukurire miaka 52 nire ngaba narora
ni 5 naronga chimbere chiara beire buo ya kusobona chiara beire bona cha kolengelinga bono onye chiabeire ga na lero nandi nero natwa ntogo cha twateba narengere bono ndara batebe nga matukaya na mabe kitabu kya Abaefeso nero nguchakira kitabu kya Abaefeso 5:15 ngoli obwate bukwa kumbule kiagara tinkulandi nane insome inumukirete buna muri parliament tiga erusiri ikonda ya chief rusio kana tiga igwa kwa igwa maereso elindi seina ninyugwete ko rwabo oganjiteri ikondo otago kanyeka nsomera bono 5:15 asayo ligereria akeigo ngakiadeba buna mokora ngati aha tali buna n'abantu batali n'obong'aini kolende abale n'obong'aini ayo mulisi nkiokirete nayo ligete buku iwa atebanga lenda engakiya ino kiagara matukaya namaya mutakoba moyo kiagara amatukaya ngakiari mulisi karanza ateba ligereria buna mokora ngaki mogotara aikabana inche moya ligereria buna mokora ngaki mogotara motare buna abantu bale nagentoki nobong'aini kiagera amatukaya ngakiare namabe kwani oyimosinya ine matenga amatukaya mbobale iwa amatukaya amalika ateba rora buno gotara baba gesare turubosa iwa amatukaya namabe tali madukali yakare na tebya bagaka naende nga amatukaya bono namao ngakiara mao njira nera bagaka bali gocha baeresa nga bukima bukendete mbaikoli ngale kanaende aya namabe bono onyoru nobokendu ogotigerwa emesa macha makendu chingeni chinkendu obokimo bokendu onyoru oyo nyakeruri mbolirari akobolinga nayo kobolinga nobokendu abatali yayo koboli obokendu mbalenga baraire batarochi obwo bokendu amatuko ngakiare ekiagera chibu na tebya abantu bande nga bono economy esalegete from the government baka muaga esalegete obosinga ibo gocha kutoka boko rukabe balenga mbole naiti ngakiate amatukaya ngai ko biraji goji ko biro ngaki wate wate nga ababa ko ikueta dia bao iwa ayana matukamabe ogoji gotebio mwana ngai moka motore chai ko bolinga chiraini renga chire igotara aboka ko bolia kere kwale gosimeka ingo muasimegete nere boka bano mochi chake amatuko ngakia mbalenga muri naiji digere libuno gotara nagenda sande umuntu akagure ng'ombe kansala eng'ombe ngana iga maite kale bantu mbabu atenda mwamu natebya bantu mwamu tagwanche nda mwamu eguri onyo muntu goita bakengoko eheni akomote akobuli umuntu nga incho tugerete chingoko no chorore nanda maene orora chipuete mota wancha enda mwamu egugentoki mbalenga muri na inche enda mwamu egugentoki yani omuntu onda akagure ng'ombe ngana iga chim eng'ombe ngana iga enge barasi
umuntu kagotenga ntagete ndore buno gukama tari ogukama atagete arore bune ng'ana omuntu ng'ombe kama kurwara ni 3 days emesumari kama gutoka emesumari elie kwagache nyumba ne chipaundi emerongo ibiri eng'ombe ekolisi gose sokeiri amatukaya ngakiari amabe rora buno gutara nkale mwantigete korango iga emwate banga ngekanisa ya Makenzi moko nyalibaga bono ngoja chire na ali chitane tichi ya Makenzi ekiagara matuka etole ngakiare amabe onya togo some bukuto komanya omonto na achaka na inde yende mambia abangina na bua batangani mbuya na ndakora araba kumbulake gose mukanyike mumanye tini yekene nenchiri yobukare na kare tari tini ende yonse na kia malika wateba tari kero omonto okwa no monene oragende igoro korende no yokoro gwanja kwangu kwa Nyasaye tari tini ende yonse ngakugicha gwatoro monene ngakia malika goteba egetabu kia Yohana 17 ebungo bitatu egoteba iga no bogima bwa kare na buobo bakomanya Nyasaye ayabueka buekene na Yesu Kristo watomete agotanga bamanya Nyasaye buekene which means nga na Nyasaye mbaro batali bagendo kieke beken oyo okorete bikone binene nseye Yesu mwana Nyasaye na ande musaja tayora akore bikono ogochicho yotali na batutukani yona linde buya oyo okorete bikono ogwena ti abantu montarete abantu agotara na barabuo oja gokoro kingogweniri barenga mwanyuri no bogima bwakana na kana buo mukungu omanye Nyasaye otongete igoramo na gento ki nense na byonsi ebiro barenga mwanyuri ndababuwa tokamwike bejeni ngenderake amatuka ya ngakiani amatuka ya namabe abana bagasikira bali mu school lero omwana ayenene tebaka muao aho kobolinga utadu mayo no mwana okobolise akobolingina nga tindi getinko utadu amatuko ngakiani Ige nataka kubeke foundation omenga matuka ya tali yakare matuka alikuwa alikogenda kuwa chingi ni chiomonto kwa jaka moelesa nga ninje na eta na temorore au kobolinga kere na alikobe komo gongonse ngaiwa akorte ngaki ana matuka mabe oko chiko sabo bosio monto kobolinga ntara akoa ngayo goja kurusi okore ngaki amatuka aliyo bwanjani buarenge amatuka aliyo bwanjani buarenge mokungu mosacha momuromu abo mbaiseka bamu abo akorere ngaki ali ngaki amalika goteba na sengenje yo komenta kakwebibe obwanjani bwabange nabokore ngaki nabokende korende oyo oraremererie goikomo elio na akore ngaki na atoreke oyo oraremererie bantu mbatagitikoremereria sobo gimobo kitabu kia Ezekiel kitabu kia Ezekiel tali Ezekiel umurandi oyo mata kitabu kia Ezekiel sana 26 yana isire gukora mbabwatuke kitini nchide okwata bunga karuwe besa omaye gosaberu tigetebe ama nabe asege tunwa na makwande na mangana mabe na ba asege tunwa na yanda mabe mbaba ntombali ya maroro
korwa asaba bani n'abakwani mbasinywe karatigerayo atabanga mangana amabe nabe after atabanga disaster upon disaster after another one following atabanga emechano nebe asinsiga unabona abana abatigira abachokoro kwanyana ndo mutungu sukia libe bakwere abayiboli bonzi nandi kwanyoro musacho onde akuburuga bakoyiriye kina uguti muntu kyararaiga amabe nandi asayande kwanyore nyaruka neli cyara mukia amabe nandi kwanyore nyaruka yeli cyara nandi muritare ayanyora kuru inuko bo inje ngokwana inukanyika inunga matabere na geduki amatukaya aramabe amatukamabe onyo montoko watebi nganganye onye kole chinguru korangaki matukali kwa watebanga na injengo kokanya matukaya mokungu onyo musacha ko tenga nganye baba onye toli bitege korangaki mentegia korang kenda enkore ukenda enda mungamwe kwendo mego korangaki omanya kuirana ekiagera matukaya ngakiari na mabe pangina mulega katanga mukamu murata iko cinandigereria amatukaya ngakiari onye kobu ata maiso erigereria bwika ngakuruga igo oragera integererete okora ayana matukara amabe nane kora tebida bangina ngaki onye kokonya kutangasa mukabo muranga ngamukamo muramo gati nerengo wanjete oyo bona akuruga atarani ekeroria karare mapema mbuya akonya kurangeria mwana nga ekwanywa mabere okwa igunga ngiki na mabere hajire matukaya ngakiari amabe omugaka matukaya na amabe omukungu wako gosabe kebande ngangandusie photocopy kwakagane makurusia orusie 24 copies ekiagara matuko ngakia bona ali byombe 24 ai mugeti chibesa ayo takonyora abantu bakuruka neji file okobori ngaki kesara no ali ngayalirinde chibe inyomba ari ngakimwata kalende ebesa yitu tuachire ereri kokomobonge baba njungo kesare ebesa ninge ya ngaikwa rusiti chibesa ngaikwa rusiti ngaikuirete okobonga esa tiene kebesi tikyo begete nane nkare asogisi katakana amatuka yanga kiari amabe kamabe abana kinyaruka baga yasokire buya saba ise le bakoronga my choice my dress my le ro chipaike chiane kira tarani ase isagweta amatukare ngaki bale ngamwe uri mwaka bono ba mukundike ngabasa nabo amaene baka machi mukonywa no chipaike chiane kire iguru chiane keira mabati guru bone mo bone mo ko nyaba kamamu bono no moro okora kene to ikumuburia ekiagera gukoreti balenga muri nanchi amatuka mayego samabe ndabatigera igamu amatuko ngakiare amabe amatuka amabe tandala babulia bakaka baramo nabangina dirikale mu are koegana ekere mu are kora bayibuli ngati mu are okora emu are gotama abayibuli yabo rera baba papa babo kangina bakwegana atarani nayo gotamo batigi balenga muri range
matukale ngaki amabe no mogule simie yengana iga abwata ka mulika mwisi akomulikeranga zi sigo telibuya sigo timanyiti okolikanga nop yap aya bono okogambu bule nere amatuka mabe yani ochiobo mwalimu omanyete chiruga pi omwana oyo bwata amaete chiruga over 30 akokogamba nga aya kwewe nga ndakucha matime kwewe nga ngokusunane chinsa Kunga sirosi bidi mazei. Niaje basenga, uinayo kulukue basenga. Umugaga kwe unga na aro ateba. Amatukonga kiale. Amabe. Amatukama ba atobuate tebake kanisa ime. Amatukama be. Na tebia balisi nga onye mwe wana ina mokungu oise koira abantu ranchi nga abantu obugole ndikuruwe kanisa kujiranchi onye to tebe tige saro oyo ngankora tora bagende kuruwe kanisa na liyo kororo mugano onya gusira atakweti ogo chikogenda nga fiste seni okorua omokungu okoboli amatukama okoboli nga fiste seniri igona ayo mabasi tabwe tisuiti okorusiri obolisi wono koire tisuiti okoire tisuiti yonzi pi amatukale ngaki amabe wono mwali oya kama tukaya aba amabe ngakitogo kora amatukaya abeira amabe maeta bagambikale chivu amugambika karabo ire kale dere yache gasarika mutakubulinga nalinga kyote aina matukale ngaki amabe bunara amabe kurunyomba nigara amabe amatukalia akatanga mara moja nigaera bora mara moja takali tei omongina no ndigeri no hali mwana ko tiranga no mwana ko kugingira Nairobi bora to iguika Nairobi ogo ikasuswa kwa nyoro mwana nkara gingeri tu wadango mongina njo kirabu nako nganga mukamu muraja akagingira abana igo akakora akorete kia kare na magazi no koboko gutamo atanyegera koboko goika kole ngaki agingira ama tukale ngaki amabe wono igwa igo tata egento kiraba konye no agatebuga go into the ark and no hearken to the voice of God agasoa na igwo mugambi go sabakatinga ki ekanise kaba magoro maate ndara egento kerago konye obo motenengu tari besa omotenenge tenseye noyo anchiri ngana ria Nyasaye omuntu wanchiri Nyasaye oinero bwato botenengu bwakare na kare gento nke yora akorekera nyageri enseye goetani koba omonyamwano boburuti bwa Nyasaye gento nke musacho ora akorenga okunywa marubaka kwararanchira aba naende tuguchigotwara bagaka bali banetu matukai bona bagaka baeri bona bagaka batati bono na baro bakogenda buna babochwalo agobenga mwarekire kigie kwareku bagaka bono baeri babo Danieli bono Danieli muruito bona bagaka bagocha mbabo bote kobolinga no aleka wago chiko ikabuo moto waga chirba manetio makobolinga bantu monya go toero le nga muhaji na indungu waga cha tole indungu cha kwaga cha go ndiyo cha kwaga cha egwe omonto musacha boronge olie bintora arense abantu bane barachire chisere chi abantu ngana chiete sere oyo ne kolita ya renge
aye gwacha agete kunywa marua koru 1970 baka bao boy bai boy aye to kutaya bale ngamuti gento kwere na aye to rangeria selenga konye gento kelikomena na kortengati na taye tenanje konya gwati chingo mechi abantu buo goto ikonyala gwati wikaraste buo biguru buo go jikoro nga motoro jiboto ekero ase kwara nga ngobori kwari buo bigoro kwari na aba mo kuenga motagwanja mubwato ke mubwatane no monene gento nke abantu bakuenge bukwega tabange baragereiri kurumambia iwana ra kwaeresa buna uragereiri iwan kote buna uragereiri onye na maru ali ebusa ali ibwole okobeka amaji kurumambia omuntu anyuta ye pound paka saa 6 onya tanga Zambie ekero go ikabune areta asara bale nga moiguti gokoro sitoke emokoli komo ekende masikani takortigi bale nga monyiguti bona bakolia bona babuli nga basta o whatever tu yaya omoikombwatete onjo kanaye kabo muntu murungi ese yikororo muntu bwa masikani igwe kitabu kyemerengani emeronge ibiri nebere bune goteba ngo nkumburiro basa nkumburire ngo chakobanyora naini na ikwale kana nalo goteba 22:1 yakoteba iga Elieta ligiya nigoli wenete gochorua aha no komanyekano kuya kubwete dhab omanyire buya na manyekana buya kwani musinya ine mukwani gaki matenga manyekana buya ye ogo jigotigeru nona matoka matobwe chiro ngaki ngonera nikobwata aya omuntu ogochikana aria kwa mataingo ino mokongu taikogesa egero tageta kuguria yao manyekana na aya ngaki buya manyekana na aya buya balenga mwanye guri abenchiri eranya gendiga ere chogoro egoikira kirumuntu na aya manyekana buya asabana bawo bakare bakomenga makobiara ngakiare no muyata ikonyuma ruara are para tata biaro no muyale balenga mwanye guri akina njina akolire kende ingo tigonye toikuigwa na manyekana buya sense kubwata bakibiri ogo kwani omwana ochaka kobe mesiyuka otaka twalire mesi na manyekana baka abantu bago kuigwa ngasieka karati kara agenda kara limero mama kubwato kabana balenga monyugwe manyekana naye ngaki buya naye kabo mukristo asubugi mubu kugukwa abantu ba igoro yate banga our son has died our daughters died igoro yama kolenda buya yarende mbere inaye tali ogukwa abantu akipono ngo bakora balenga moigwe kende kakunga buya na twale lieta basaja bara batabu atilieta asoete nyombe agasoye kata kagitoko soankaye nane da babori ngaki aso kurara osoete nyomba omonye na araboka ngayura asoere guchi hakia basaja na bale mumuri tato soete ugasoa kugukini abana gwaserigo
mwanya no goseri ngagenda bugo nayo chake aba kwara chakira aba gosoa nyombe very expensive bugo na bo oringite no ti oringitu nyiringiti lakini gasosa te nyomba kubona omorenga lindoje korange gento gekora kana atari merenga ali ojete gabusa abane ba kutiga bagende sukuru kora onye tolikende korangati soka mkono mtubu ebigwanza mapema ngati Mapema ndio best. Nkale mwanti gete korango iga basta tiga bantu bako baba Kristo ese abwene chimu ese kubwena ama tukae na mabe no mugaga ko ndi babu akwenda ni kibiti kiagero ibale nereta mumanyireti bu none simiere bubi simi monto igutika ngane tu wakiteria buya ama tukaya ngatiari omwali oye abantu banyasaye tuwanje nyasaye ne chingolo cheito chionsi tumuwanje nyasaye ne chinguru cheito no komanya gwaito kokora naye rara buno muntu nyasaye muntu bwa maskanisi nyasaye ko mayengo musumbo yo kodire ngaki orali kitabu kya Warumi 8 verse 1 Warumi 8 verse 1 Kansala waisire wiko nabono kogambiwa tikolia sabu bale na Kristo Yesu na berete iko ngio tari wigaranzi korango ya waigwe kebungeki eyate banga now there is no condemnation for those ones who are in Jesus Christ. Ngakiateba ata ngabono asayo kugambiwa ngokortinga ki nkoyo asebali bali me ya Yesu malikama yakoteba oyole no mwana nyasaye na no bugima bwaliriri bwakala nakala mutagwanja tobe aso mwana uyu ekiagara no bugima bokorete okoraro kuno kwekerege kemambi ngochiri akera gutura bonsi abarasembera abakorto gwanja kwaye na babokaso bugima bwaliriri bwakala nakale bali bakorete korengana saitani na babokase kina nyuma ye kina banyoro busoku bwakala nakale igo koboki wanko barakabere montegerere okuboki wanko barakabere kitabu gya Daniel nerongo kora kitabu gya Daniel 12 Daniel irengana tebe osome 2 Daniel 12:2 abange babuo baralire aseliroba na bakolenga ki mutagukwana muchire na bakolenga ki aha abande banyoro obugima bwakale nakale iwa koboki wankoro na kini edioro chinera abantu bagotabanga oyo oralire mbate abanitira nyasaye nganto chikorora nekera amone nara akolengaki iwa oigure herobuya okoboki wenkobo atabanga bakorto gwanja kwa nyasaye na banyoro obugima bwakale nakale abande mbaboke nakini banyoro obosoku bwaliriri bwakale nakale igokoboki wankobo lakini okoboki gwa okuya nkolia abandi baranyoro bogima bwakale nakale ena atakanga nyasago konye obaso okoboki gwa kweli tangani kwokoegwa masikani akale nakale kwokoegwa bone bwakale nakale tolende tali osokoboki gwa bwokoegwa endo kieke obosoku
balinga bali batanganya sa ugo cha tokonye tutuka se ugusiku wa kare na kare mona baseni me ya Yesu iro mutoli itu. Get the point. Take a step forward. Get the point. Take a step forward. Amangana ya family life, the Bible says, if the Lord himself will not build the house, those who build with their strength, with their understanding, they do nothing. Yonga mangana ya Rusia toegeire to wancho monene okonyora libaga chinga cheito echikoba kuya asiritari ya Yesu. Inka echinto uchiagacha onyo monene takortiki. O monena ire libaga linene. Rusia ate bana gokonyo ngamwa bamura bakonyo ama baiseke ko Rusi ko tokoleru nabo koleru eko bwati ne chiruga chirale kabu. Chiruga chirabuche na ada bantu bacha bakaba bagenyi paete gwe nakia bamura baletera abakungu b'Egiswahili kya bangire bakogenga mono bono abamura bauntu kinga ya leta mono owo cha koligi Giswahili ora menyire mitinyi tatu. Now your family is an international home where people they speak Kiswahili and English. That is an international home. So we don't say no. If we are Christians, international marriage are accepted. Hallelujah. Yes. Yes. Today, our topic says why the church is very important. Why the church is very important. What's the church? The church is the agents. The church is the agents that God uses to save humanity. The church is very important. Those ones who have not understand why the church is very important, the church is important because it's a tool that God uses to bring all humanity closer to Him. That's why the church is very vital to us, and we have to come closer where we meet with our Savior. It is the agents. That's why the Bible says, and God said and told Moses, make the temple where I will meet with all men and women. Ekanisa na se abantu bakomerana amonango na Nyasaye. Iye kanisa ne kekono kia Nyasaye asabantu bakomerana amonango na Nyasaye. Igo ekanisa teriase one individual, teriase bantu geteiga ekanisa nigera asabantu bantu. Let me begin now in the book of Psalms 49 verse 1. This 49, 47 I mean. Inwe abantu barenga bonsi igwa manganaya tegerera moigwe inumwenzi bimomengata sense inumwenzi pi abakana banene abanda nabataka ngaki ammo iwa. God is not calling only the rich people. God is not calling only the poor people. He is calling all kind of people who dwell on earth. God calls every individual. Don't say the church is for elderly. Don't say the church is for youth.
but God calls each and everyone. Na watewa onye ndi Mungu kwa mwatewa bantu balinganya sako rangi ngaya jagera bonsi pui ojijanga banene all and young abantu bagotire batabwati magoro abane na magoro babo papa babo purayo amaniaje fomu ni gani ate babantu bonsi yasakorangeria bakaba saba tabangani aje buyu mugako kumwe buyu byonzi kabire amani ati kwe unga sirosi bidimaze aba bonsi nyasa na kartanga na wakagete baka sirosi bidimaze ni aje hebu cheza chini ya maji na wako kwa papa school ngakiatela Nyasaye ni akorangeria all kind of people. Either you are rich or you are poor, you have clothes or you don't have clothes. God, the black word, He wants you. Hallelujah. Ever. You have to montonani yasata likorangeria. Abasa chambare nsiyo koikuba katanga basita. Ninko eto mokungu na gendo kiet. Basi tera atikete kujua. Ate no mo basa na abu ata mo feri ya no mo W mbale kamone na for example no amule igala abantu bose bakurangiri ubakoyo okore kona buwo Nyasaye na mutagete abantu bane bagatalo maite endu injeti bwati yanga bona abantu babo chikonya kongamba ngurate binda abantu nga omuntu ole moyo boika abantu bamugambe whether you like it or and the criticism is power. You don't know what is you. No, onya abantu bakugamba bakoyo tegezi bakoyo kwet bakugamba yo kwet na kanyoro wakane chiomba yona kwet nichita bwati Nyasaye abantu balenga kurangeria ekiruge ke likanyika kirige plastic njitimbwati igo nimba umuve mono yesere na kwirete aga kwa inkonyeke aga kwa imbe moyo bunarito asomote imbe nerebo tambe o wanchani wa Yesu Hallelujah. The church is a place where we receive blessings. The church is a place where we receive blessings. After God has called you, now then, after you have responded to God's call, then you receive the blessings. That's where we receive the blessings. The church is God's family, whereby God is pillar and the foundation of truth are found. Ase keme kia Nyasaye nekisiro kia Nyasaye chigotoka na se kanisa ekera abantu bategereire amangana Nyasaye
sae na se kanisa iga no ekene ke gotoka aige kanisa no gotebererigwa no koigerigwa buno komenya sobo gimongo no gotebunga tiogo twara no ne discipline alone omokerezito kwa manyakoba buno koba no gotiga kwanya sae no gotebunga ki no ne kere kwa chiro bande ngatiogo biego busabo maito muntu narona rite bwo yako nyakurushie bikoro tobe kama goro igoro emesa igoro paka gako wende sabaria ya nyoro manyena alimetie TV buokiri mara moja ngaina weka citizen manyena tatake citizen alo mbali ngamona hizi kanisa na oko egeluwa enchera yoko menya yoko gokonya unoko gendunya sae na kiagoteba agotabanga. When we come to the church we are told and we are taught how to organize ourselves towards heaven. Kitabu cha Isaiah 2 verse 3, the book of Isaiah 2 verse 3. Metoyo kusoma bwe kananyo letega no mongino atu meli tukeri motacha igotwaeli toigwe tuna jakiri kara kanye kayo mongina otomire igwa ingakia chaka aha chaka wana mama awanta wange watu wengi wataelekea huku kanisani. Aha, waambiane incho twende mlima wa Sayuni, twende kwa nyumba ya Bwana Elida atorokere chinjira chiaye tukuwatire kanisa ae kanisa atoigote na njira yao ae kanisa nigoko kanisa amachiki kanisa na roku igiriwo ebiaho ngayogotigera aya gaki tariko manyenkale mwachiete emokwete mwikalazi ndariko manyangi chama ngakiateba na atorokie chinjira chiaye abantu iwo ekerobuti kanisa toigotanga na bukui kurumaega alo abantu bametenge kachire kanisa nigata getakore akore ebukui rumaega atebanga amachikanya sae na asoke ku Sayoni na atorokererie chinchera chiamonene. Haleluya. Inchera ya Nyasaye brabone inchera ya Nyasaye no kerugwa chira okotebunga bono kokotera mutua etuki goiko kabe usabona ga bana mwakuru etuki goiko ngaki onyagu mwenyanyete ngoko mino mukanyanya ngoko mugakura kire bitari mukanyora manyi ngatiga ibi manyi ngale ngatiga te ngoko karata chia sara mukanyora mugu kunie bichara bya magoko mukunie bya magoro lenda manyi ngaita chia sara lino ekere guachira amachikanya sae nasa okekorwa limwe igwa Zion iga no korokereriwa buno komenya nadatebanga abanta bange mbagenda rora wo asege tunwa Kenya sae asege tunwa ege chenu Kenya sae aiga no ateba abanta bange baguchia asege tunwa ege chenu Kenya sae. Mabate Daudi yote yabangaki. Daudi says, "I kanye kanaruro kanye kango wange." Daudi says in the book of Psalms, 23 verse 6. The book of Psalms 23 number 6. Mwala soma no alikurugatia buo. Ekene oh ya no buancha ni bitari koera
ngana bintu nyane amatukarenga onsi. Aha, ngakiatera the truth and the word of God will follow me wherever I will pay. Nabatera iwawano nandira ujuma yakotera iga. Oh God, I ask one thing from thee, that I dwell in your house. Nabawatera awadalanga nimeomba jambo moja tu kutoka kwa Bwana, ili niweze kukaa kwa nyumba ya Bwana siku ngapi? Sote. Yo mwanyasaye toigocha wiki otige, mwanyasaye toigocha mutieni otige, mwanyasaye toigocha mwaka mo otige, mwanyasaye toigocha miaka ebero otige. Nigate ba buororo egetabu gya Samuel 27 ebungo bine egotanga na sabiro monene egente kemo korua sole imenya se nyomba yao amatu konsi yo mugima buwane. Haleluya. Mwanyasaye no komenya bakukuero ngakiaga tewa naide awu mwanyasaye awu banjire ngana ya nyasaye mbanya kogota awu basbasi mekiru. Those who are planted in the temple of God, they will never get old. Mbanya kogota abasi mekiru mwanyasaye mbaikogota mbaikonyora sara. Unabona, for example, let me ask you a question. Eke golikia neba liwaka likonywa mtie kigere nyombo ime mbi yabale njera bara bungura tokege igo yabota ite gumusi ngakiatewa. I ask one thing from the Lord, that I dwell in his house forever. Matukarenga once umeatewa hiyo. The church is the gate to heaven. The church is the gate to where? What is the gate? The gate to? Mongina kwane gate the gate to? Anya ko kwana ngali na ruwa tena lenge serious makongu ikineke husi. Yes, in the book of Genesis 28:17. The church is the gate to heaven. The church where we are, it is a gate to heaven. Era kamoa. Akamora. Sukuiruka. Asaya. Ta komocha. Kwa nyomba ya nyasa. Aha. Asa. Noege ita kiarali. Kia iguro. Maete muangara gali. Ngoba mole mole. Tigamba tena. Tenang kero mundo. Stand up logo stand logo tena. Stand mwangole go tena. Mama ete kero monte njire go ikabue. Ikaransa wana. Ngakinde era ni mukire. Togende. No more nje ko se mwachiri. Korango iga for example. Ndato monta irorege ekebunge kio hata kwa Kiswahili. Aha. Nilisema kitabu gani? Which book are we? Genesis chapter 28 number. Yes, can somebody read even Kiswahili? Aha. Mwana asoma kurugatia na yugo semu anja inebuku. Kumurango. Tigete baye kila. Era komoa. Akamora. Ana sukuiruka. Ata como Jacoba enyomba yangu ya nyasa. Aha. Ano egeita kiarali. Kiaigoro. Haleluya. Tebanga gaiga.
haitakosa kuwa nyumba ya Bwana iga naende no egesieri gego cyara liminto igoro igakaro tarigo cyana nababo abantu bari bagatanga kanisa tingo cia ngase nyare bana chieri igoro nanjira akole ngani ngoko erese egari esaregete nkomanyere yende esaregete egari esaregete ngayekuyu tianko egari esaregete metemi ne yeregere chiri era batari kiagara mbata bo kenga karanye okingi ere metemi ninge egento ke wona kianye kuruwa balenga moyuete tiamba bo omoruiro leka oruwale toleka no yole nyagitari no ruri abatari kiaba abanyagitari ngo etabare nkiwe atanga ngo ngatimo kibokia badanga mobeto oyo yo ogeti oyo leka ndio ngyo kubeti balenga mole naije iye kanisa ngai mwegwete ne petrol asongo chokwa betu esindake moto wase kebu ngo ekekera kyo ekincha kuna ngomo erezete wokurua wata wakanyasa enkonya siritaria Yesu haleluya ngakiateba ta como Jacoba egeita yeko gendararia igoro abantu banyasai abasaja banyasai antege itege Kenya sai abakungu banyasai antege itege Kenya sai anchakoba na nyasai anje na ayekoba asabantu banyasai bakoba ngakiagotera egetabu gya Zaburi 24 9 and 10 kino tisimwebera na mwarika tokorua nayo tabu atikendo ro mukaya ayembu yole ngaro kuru kanye kabungu na isiro kokoko kora muno koba inwe bita imokererie metu ya ino arali igoro inwe bita bya kale igoka eri no moruoti wo morembe akorenga ki asoime ine omoruoti oyo bwobonene ningo era no monene bwemeganda nande no moruoti bwobonene. The book of Psalms 122 number 1. The book of Psalm kitabu cha Zaburi 122 number 1 and 2. I was glad when they said to me, let us go to the house of the Lord. And now here we are. Standing inside your gate. Oh, Jerusalem. I was glad. And come and let us go to the house of God. They went in a great number and they told her, oh man, come, let us go to the church. And this man responded, I'm very glad. By now, I have no time. I'm very happy, I'm very glad because you have come for me and I'm here. I will stand upon the gate of God. Asora abebuya nga yoro chora abebuya asora abebuya musacha asora abebuya mokungu moiseka asora abebuya nekera bantu bako tenga come and go
to the gate of God. Come and we go to the church of God. Togenda se kanisa ya Nyasaye. Bana ba Nyasaye. Asola abano mogoko na se nyumba ya Nyasaye. Talienga ngokisikie mepamba sana wa binduru. Iga butu iyo. Yani asetitima mogoko to kan. Ngatitima no. Ngatitima no. Asomore muruka. Nigatabanga I was glad when men and women they came for me, and I responded, I'm very happy because you have called me to accompany you towards heaven. Agotabanga bono na bene no mogoko. Mogoko asi monene na chiche kera oyomo aganye ere kaguchicha ere kaguchicha. Haleluya. Yani kanisa noko nyoro murembuka. Basacha sora nyoro murembe niga aki. Iga ya sora nyoro mogoko iga. Oise ko tuaro mokungu no mosaja ba ko nyubosi. Murembe to iyo mokungu yani yo kumoboni mambi ngana aragire akumenga mambi no morete nesioruli. Bona ko wako bokime muri maroba. Uko muri ko alisa ngaleta magoko uchi ikingi wako. Ekuarage tubaka ugatiga. Asora nyoro murembe na soko we nyumba yango ya Nyasaye. I'm almost concluding. The church is where God's presence always appears. The church. And sometimes the word church means the people that have decided to worship God. Abantu bana chire komo sasimango Nyasaye. Abantu bana chire kina komo sasima Nyasaye. Ekitabu kya Zaburi 84:10. The book of Psalms 84:10. It records the book of Psalms 84:10, but I want Psalms 118:20. Eyiwe kere kumbura. Mbuya kola ase enyumba yao lituko elimolioka kowa kola matuko chilivune magana ande onsi mbuya kola mulendi bwege sieli kiao onya sao Yakobo kobwa kobera asobo menyo wabakoli amabe. It is better to be in the house of the Lord one day rather than to be 1,000 years where the sinners dwells. Yes, whatever. Proverbs, one day is equivalent 1,000 years. Yani saying 1 year. 1 day equivalent many days. Ogochora kuya. Abakuguma choro kuya. Wogo musasima Nyasaye inisa hota. Abasacha abaya, abamuraba ya bachorire ko musasima Nyasaye na ko bamuwa Nyasaye amatukarenga. Ons.
even though the Bible says they will die, they have assurance that one day they will be resurrected. That's why one scholar says one man died with all men and went to the grave with both of us. And when time came, this wonderful man, resurrected with us and went with us into eternity. And this only man of God is coming again. That's why we are here for 2 weeks to prepare you for his second coming. That's why you are seated here. That's why we want to tell you that the house of God is a good place where you are supposed to be always. Aiga muntu taiko kokosa, aiga mwanya sai, muntu taiko koseria, muntu agotabanga aiga, tindi kosuka, aiga no, yako wakuruwana, nerira ikabaka mambia, aiga no mokuruwana no monene, ekere kuwa ruo, kuwa genda no mogoko, ekere kuwa ruo, kuwa genda no goseni wa, ekere kuwa ruo, waseni kubuya, kuwa rendi buya, ekiagera, kuwa buatanire, nechira chenya sai. Mwana bakonye mwana dusini erinde tobase obosera bwa Nyasaye erinde tomenyase ekawu ya Nyasaye totali gotengere kigwa ekiagera amaliko nigagoteba aiga takomocha kobase obosi bwa Nyasaye aiga takomocha koba egeita gekogenda igoro mwana baseni meya Yesu ero motori ito. Get the point. Take a step forward.